Rus işğalcileri qırımtatarlarğa basıp kirdi. Tintüvler yerli faal Edem İsmailov ve Bari Bariyevniñ evlerinde keçirildi. Vatandaşlıq faali Seytosman Karaliyevniñ bildirgenine köre, birinci tintüv aqqında malümat saba saat yedide keldi. Onlarca FSB hadiminiñ iştiragınen er adamlarnı Aqmescitke sözde subetke alıp kettiler. Bariyev ve İsmailovnıñ qomşuları quvetçilerniñ Z işğal timsali resim etilgen arabalarını sarıp aldılar. Nevbetteki tintüv, doquz yıllıq basqılarnıñ bir parçası olğanını qayd eteler. Bugün bizde Sudaqta kendi başımıza qara ne keldi. Ucumlar bitmey, devam ete. Amma bileyik, bunıñ soñu episi bir hayırdır. Şaşmış papi kötünden dalay deyler. Bular şaşmalayıp, yapan şeyleriniñ farqında da degiller ğaliba. Amma cemaatımız top olsa, bir olsa, bir-birimize destek etser, inşallah hayırlı künleri körürük. Alla sabırlar bersin bize. Regional meclis reisi Elver Ametov tintüv ne olğanını özünden bile. Elver Ametov emin, işğalcilerden yahşılıq beklemek mümkün degil, amma olar da mesüliyetke mıtlaqa çekilecektir, qırımtatarlarnıñ vaziyeti ise eyileşecek. Bugün kene bizim halqımıza, başımıza tüşti bu tintüvlar. İnşallah, Alla doğrular, episi yahşı olur. Alla sabırlıq bersin bizim halqqa. Çoğu kitti, azı qaldı, sabır etsinler. Er kes bu bize bu zulum yapanlarıñ cezasını körürler, inşallah. Bari Bariyev ve Edem İsmailov evlerinde tintüv ötkerilgen soñra bütün elektronikanı, bilgisayar, telefonlarnı çekip aldılar. İşğalciler İsmailov ve Bariyevni aqşam evge qaytıracağını bildirdi. Qırımtatarlarnı nenen suçlağanları ale daa belli degil. Mahsus operatsiya quvetleri komutanı er kün Ukraina askerleriniñ Bahmutqa çatışmalarnen kirgeni kibi kirdi. Viktor Horenko öz közlerinen vaziyetni körmege ve cebede askerlerni ziyaret etmege istedi. Mahsus operatsiya quvetleriniñ operatorları Moskov duşmannı beklemegen yerde olarğa ciddiy zararlar ketire. Aynı zamanda duşman binalarnı yoq ete, çatışmalarnı Bahmutnıñ ğarbiy tarafına keçirmege tırışa ve Hromovoye tarafında yolnı kesmege planlaştıra. Ukraina Baş ştabında bildirgenlerine köre, rus duşmanı özüniñ şahsiy ğayıplarına qulaq asmayıp, daa çoq Ukraina topraqlarını işğal etmege tırışa. İşğalci quvetlerniñ küçü sadece Bahmut ve Maryinkanıñ şiddetli şturmlarına yete, amma anda da muvafaqiyetli olamaylar. Ukraina askerleri cesürce pozitsiyalarını tuta. Rus arbiy tecizatları Qırımnıñ şimaliy taraflarında yoq oldı. Bunı Canköy rayonında yerleşken Avuz 40-nıñ uydu resimleri köstere. Olarnı Shemı, Radio Svoboda ve Maxar leyhası yayınladı. Körüngenine köre, 2022 senesi oktâbr ve bu sene yanvar aylarında tecizatlar daa yerinde ediler, amma yigirmi beşinci aprel resimlerinde artıq yoqlar. Şimdilik bu qadar tecizatnıñ qayda ve nasıl maqsatnen keçirilgeni aqta iç bir malümat yoqtır. Amma bundan evel işğalci akimiyet Ukraina tarafından yarımadağa saldırı beklegenini aytqan edi. Melitopolde ateşli saba yerli partizanlar ihanetçi Aleksandr Mişçenkonı yoq etti. Şiddetli patlama ihanetçiniñ yaşağan yüksek qatlı binanıñ çıqışı yanında eşitildi. Bina, ironik olaraq, Ukraina Qaramanları soqağında yerleşe edi. Mişçenkonıñ ölümini işğalciler de tasdıqladı. Büyük cenkten evel o, Priazovsk polis bölüginiñ reisi edi. İşğalden soñra ise sadece özü degil de, bir çoq diger insanlarnı da ruslarnıñ qulu olmağa çağırdı. Böylece Ukrainağa bergen antnı bozıp ihanetçi oldı. Melitopol partizanları diger ihanetçilerge de selâm yollay. Извините за громкий звук с утра, мы убирали мусор. А именно ликвидировали Иуду, предателя Александра Мищенко, Александра Сергеевича. В очередной раз предупреждаем всех предателей Украины, у которых нет моральных ориентиров. Мальчики, у вас, как в фильме ужасов, пункт назначения один – это морг. Мы вас туда, будьте уверены, отправим. Далі буде, слава Украине! 91 ukrainli ciddiy çatışmalarnıñ yüz bergeni Sudandan qurtarıldı, bulardan altmış dörtü Poloniyağa tahliye etildi, dep qayd eteler Ukraina istihbarat baş merkezinde. Operatsiyanı ağır şartlarda, ateş çatışmaları, suv ve aş yetmezsizligi vaziyetinde kerçekleştirdiler. Bizim semetdeşlerimizniñ yanında bizim diplomat ve arbiy istihbarat hızmetçileri Gürcistan, Kanada, Peru, Sent-Kits ve Nevis Federatsiyalarınıñ 51 sakinini de qurtardı. Tahliye daa devam etecek, dep aytalar istihbaratta, çünki vaziyet ağırlaşmağa devam ete. Sudanda devrim on beşinci aprel künü başladı. Adise eki arbiy reis Abdel Fattah al-Burhan ve Muhammed Hamdan Daglo arasındaki munaqaşa sebebinden başladı. Çatışmalar gumanitar felâketke ketirdi. Paytaht Hartumda suvnen, elektriknen, yaqıcı, yemek ve ilâclarnen problemler bar. Çatışmalarda 500den ziyade insan elâk oldı, biñlerce yaralandı. Avropa memleketleri de özleriniñ vatandaşlarını çatışmalar sarıp alğan ülkeden qurtarmağa tırışa.